Hocker, den verrückten Hocker. Das zieht das im Hocker über. Sehen, was das für Sinn das ist. Okay. See on ees läks, tahtsin sinna autost ära tulla, et tõin selle maha, no nende kuradi tatikate peale ja kuradi seened, kuradi rigad ja kõik sinna. Kepi, tants, kepi seened. Jah, kepi seened. Kas see asja teaks mulle ka kaamera võtta? Okei, peab vintsi sa peaks saama. Tagasi. Enn, lase rohkem tagasi.